Kardom, aphrangsi North East Karbi Live News Channel kelang arat do-an atum aphan, neli Sami Serma ahin Terangpi ahin pen kardom pajirlo, kardom. Si don atum, non nelitum kedo lake ladak Bokajan Higher Secondary School athengno si nelitum dolo. Athe abangke nanglitum kadokave sitame chinipo, pini lake Vosik niphai phli lo. Ilitum Karbi Anglong arat atum kadokave kechonghong ding arni lo. Athema pini lake MP election a-result pini si paklang ponpo, mate pangdak ponpo. Lasi, laso along nanglitum theklongji, penang an monit atum jo nangchingrumdun theklong. Lasi alanglitum aphan sitame neli chihut chiput ponpo, chingki ponpo, chethan ponpo, alanglitum komat atum aphan tong ke-support lone, aning kehang lone, lapen koson koson lone alanglitum kematha perspective. Lasi neli bor-i ponpo, chihut chiput pon, lapen puthot nanglitum aphan, nanglitum kadokave sitame chinipo, laso MP election mate MP kilik, laso abangso election lake total pasta candidate do, ladak kechepate pon, BJP pen Amarsing Tisso, APHLC pen J I Kathar, Congress pen Joyram Engleng, ASDC pen Jotson Bey, lapen independent candidate do, John Bernard Sangma, alanglitum bangpho ahin pensi chepate ponlo. Lasi pini abangke angthek chordak pen pini, klardak pen pini klang ponpo. Lasi neli ahin pen non bor-i ponpo, ladak penang an muluk do, alanglitum pen masapso neli chingki chethan ponji. Lasi nanglangdun ik bom don atum, neli chihut chiput ponpo. Ik nangli komat aphan tong nangli support lone di, pini ladak nangli MP election candidate pen he? Neli dak Bokajan APHLC Legislative Assembly in charge neli men Bongpo Kathar. Lapen dak nelitum non bortoman nelitum non dambom ke six round lo, seta nelitum APHLC nelitum dambom lang, lapen 2000 pen nelitum lead bom lang, 11,000 an aput pen long pon bom lang. Lapen nelitum che-akha je non dhu abangke inglong aso atum, nelitum APHLC, nelitum si hai ponji lapen APHLC J I Kathar hai ponji pusi nelitum ining chiti pon bom. La-an helo. Nangli ahok lo, lasi puthot nangliphan arju ponpo, nangli nat pen tong kevang ne di? Oh, neli ke kene lo, neli rong ke BDP, Borjan neli ke, neli rong ke. Setame ladak ke neli ke Bokajan Legislative Assembly lo, neli dak ke in charge secretary neli. La APHLC party along, Bokajan along ke neli si in charge lapen secretary. Lasi non neli klembom lapen dak pensi leading neli klem pon bom dam bomlo. Lapen pini pen an abangke nelitum 9 years an ke neli klem pon bom. Puthot nangliphan arju pon thupitpo, nangli lake Borjan ahavar pen pulo ke di, lasi nangli haladak ke keduk kesung koson lo nangli chethan dunji ma rat athengno, nanglitum a-area mate Borjan ahavar along non ke lake MP kilik lo mate di, ladak lapen nang haipo, lapen lote laso ateng si alangli ladak komat candidate ma kehai, alang facility nangpiji, lasi non pen setame nangli chethan dunji ma Borjan arat kesung keduk kopima? Bokajan lake than unji adip lahelo. Nelitum jitu la APHLC laso All Party Hills Leader Conference labangso kemang ke lake nelitum constitution aron ateng pensi damji. Lapen la inglong aso kadokave atum aphan kelang pahoman ponji. Lapen la aron ateng pensi nelitum laso chari ponji, la constitution aron ateng pen. Sixth Schedule constitution aron ateng pensi nelitum dak ke chari ponji. Lapen dak kepaphihup akhei inglong aso aphan an setame kelang pon pahomanji. Athe dak Bokajan ahavar mate Karbi Anglong ahavar along ke ilitum inglong aso ajati tin akhei dopik ladak. Ladak kene do, Kosari, Dimasa Kosari do, Boro Kosari do, lapen Garo do, lapen Rengma do, lapen Kuki do, lapen Adivasi do, lapen Khilonjia, Okhomia tame Khilonjia akhei do, la kadokave aphan anta nelitum kelang pon pahomanji, laso ateng India, la Sixth Schedule to the Constitution aron ateng pensi nelitum chari ponji pusi, nelitum lapuson si nelitum kachingvai pon lapen laso aron ateng si nelitum pithir pon. Choro lo nangliphan. Lasi puthot nangliphan arju ponpo, nangli ma party aphan tong support ne? Oh, nelitum ke APHLC aphan support iklo. J I Kathar sir aphan. Kalang di. Tangte nangli, alangli J I Kathar aphansi nangli support ik veklo. Lasi jongsi alangli hai pondetlo tangte la ilitum Karbi Anglong arat kemang Article 244A labangso kemang abang chunvekji ason ma nangli matha ateng pente nangli chethan dunji ma? Oh, labang ke kechunkeji pu abang ke matha ta mathai masi avelo. Athe alangli kaike mata ilitum Karbi arat aphan mate inglong aso arat aphansi alangli kaike ta arjap thip si klem pon bom lapen kaike ta meeting along tin kachingvai kachingsai along tin ta alangli la Article 244A aphan keklem vekpo pusi kaiketa puponbomlo pen nelitum ta ning thip pensi mathalo, lake kehai lote, ningkan pho angbong si ilitum la hemprek abang ke longvekpo pusi ilitum anta mathaponlo. Pen long ta longvek. Kalang lasi puthot nang-arjupon thuphitpo nangliphan, jongsi pini labangso election along, BJP haipondet pulo tangte nanglitum kopisi mathaji? Nelitum abangke BJP haidetji abang non abangke mathaponpe. Nelitum ta, kadokave Karbi Anglong aso arat atum anta, ahokpet chepaduk pen abangke ali longji pusi ning chethepon. Athe, keremdetji abangke mathaponpe. Tame by chance pu alam hala abangke nangthan-ik hedetlo. Tame keklem abang ingtontelo. Labang nelitum abangke kaiketa la Karbi Anglong aphan akejoi, kejoi vangji aphan abang nelitum klemvekpo, klemponbompo. Chorolo nangliphan apor nangchepidun thekpo. Nangtum puthot dolang nelidung la alangliphansi non arjuponpo. Tangte nangli nat pen tong ebang ne? Neli ke ta Bokajan Block Congress, Bokajan Block Congress General Secretary lo Rensing. Kalang. Oh, tangte nangli ma party aphan tong supporting ne? Neli ANC lo. Kalang. Congress lo. Oh, tangte nangli ko-an nangli akha do je Indian National Congress. Neli nangli join up lelo, alangli haivekji. Nelitum haivekji pu abangke neli ta akha do he. Hai tame non ta, non ta la area bom ta non ta lapu ta Bokajan LA along abangke non ta result abangke kom kom ke bom sitame nelitum along abangke, nangbaribom asonsi vangbom la. Kalang, kalang. Mane down ipin la. Ho kecheng pen sitame pu nangbaribom, nangbaribom, nangbaribom non. Area lo ja, seven round lo tame non nang, mane nangbom nangbaribom la, mane nangbaribom. Tangte jongsi haivekji pulo tangte ko-an a-vote pensi haiji nangli matha? Jadi lo abang neli angton pen lama neli nang. Kalang. Ate ada dia lo abang song song neli pini neli ta lu neli neli da pot. Ini andas ating ke pu ini pu abangke hai pusi neli se. Tangte nangliphan non kejutsi, alamthe non neli isi nang-arjupondetpo. Ilitum Karbi Anglong arat atum kemang kethenei lake Article 244A. Lasi jongsi nanglitum Congress a-candidate alangli Joyram Engleng alangli haipondetlo tangte alangli Parliament along labangso Article 244A alam aputhak ase angtong chebidun thekji ma, ma koson? Laso alam abangke nelitum Congress atum ahin pen ke nelitum laso alam ningje te-en. Athe kedamtang an ta Rahul Gandhi ke chechak alo je nelitum a-government vanglo pu tangte Sixth Schedule abangke nelitum mane Article 44A ke nelitum implement po pusi mane hala nelitum a-leader, nelitum ning chethenei leader Rahul Gandhi ke laso alam ningje dak. Lake jongsi Joyram Engleng haidet pu tangte lake ningjedunpo lapen ako chong achun achun det. Thepilo ma, nelitum a-leader, nelitum Rahul Gandhi ke angton pen alam ta ningjelo lake kadokave ta neli pu alam kalilo kadokave Karbi Anglong arat anta chini daklo lake. Lasi Congress jongsi sorkar kevanglo pute Karbi Anglong akari ke longvekpo. Chorolo, tangte alangli ahin pen ilitum aphan than pachinidun ateng pulo tangte jongsi Congress a-candidate le MP kilik along haipondetlo tangte Article 244A lake Karbi Anglong arat kemang kethenei apot kepachunvekji pusi alangli pen nangthandun. Lasi don atum puthot neli pu chehut cheputponbomji. Lasi nanglangdun-ikbomnon North East Karbi Live. Lasi don atum non abangke total 15 round counting tang-etlo, lasi lapu do nelitum, nelidung, lasi alanglitum aphan le total ko-an vote ma, komat ma party ko-an an ma la arjudun nang. Nangli thanponji ma ko-an ma non 15 round mate kejutsi a-round along total la pasta party ko-an an a-vote si kelong ma, thanponji ma? অ, আমি যিটো আমাৰ 15টা ৰাউণ্ড হ'ল, 15টা ৰাউণ্ডত আমাৰ বোকাজান LA-ত আমাৰ সংসদীয় নিৰ্বাচনত, ৰিজাল্ট শ্বীটটো 15 ৰাউণ্ডৰ অন্তত আমি, বিজেপি দলে পালে 51,896টা ভোট, INC-এ পালে 26,331, APHLC 30,748 হ'ল। আৰু টোটেল, আমাৰ বোকাজান LA-ৰ পৰা, বিজেপিয়ে লিড কৰিলে 21,148টা ভোটত। অ'কে। হয়, তেনে বিজেপিহে লিড কৰিছে ন? অ, তেনে কেনেকা লাগিছে এতিয়া ইয়াত, বিজেপিয়ে আমাৰ বোকাজান অঞ্চলৰ পৰা লিড কৰিছে যে? আমি বহুত সুখী, যিহেতু যোৱা, এই নিৰ্বাচনৰ কাৰণে আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে বহুখিনি কষ্ট কৰিছিলে আৰু আমি যেনেধৰণে আমি এক্সপেক্ট কৰিছোঁ তেনেধৰণে আমি ভোট পাইছোঁ। আৰু আটাইতকৈ ভাল আমাৰ সৌভাগ্যৰ কথা, বোকাজান MAC constituency, যিটো 23rd Bokajan MAC constituency আমাৰ সমষ্টি, যিটো আমাৰ MAC, তাত আমি হায়েষ্ট ভোট পাইছোঁ। প্ৰায় 85% vote BJP দলে পাইছে। সেইকাৰণে আমাৰ গোটেই ভোটাৰ ৰাইজকো আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আমাৰ বোকাজানত আমি যি ধৰণে এক্সপেক্ট কৰিছিলোঁ তেনেধৰণে আমি ভোট পালোঁ। তেনে এতিয়া লাষ্ট কুৱেশ্যন, এতিয়া ফিউচাৰত BJPৰ কাম কেনেকা কেনেকা চলিব, আপুনি অলপ চলপ ক'ব পাৰিব নেকি? হয়, যিহেতু আপোনালোকে জানে আমি BJP দলে বিকাশৰ ক্ষেত্ৰত আমি অগ্ৰাধিকাৰ দিওঁ আৰু এই বিকাশ যিটো আমাৰ উন্নয়ন, উন্নয়ন আমাক লাগে। আমি আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ যিখিনি ভিজন আছে, এই ভিজনবোৰ লৈ ভাৰতবৰ্ষক এটা উন্নয়নশীল দেশ হিচাপে পৃথিৱীৰ ভিতৰত এটা এক নম্বৰ দেশ হিচাপে প্ৰতিষ্ঠা কৰিবলৈ গৈ আছো। আৰু আজি এই নিৰ্বাচনৰ যোগেদি আমাৰ জনসাধাৰণে এয়াই দেখালে, বোকাজানবাসী ৰাইজে এইটোৱে দেখালে যে আমি BJPৰ সমৰ্থনত আছো আৰু BJP দলৰ কাৰ্যবোৰ আমি ভাল পাইছো। ধন্যবাদ। কেনেকা লাগিছে আপোনাৰ BJP ইয়াত বোকাজান সমষ্টিৰ পৰা লিডিং কৰি আছে যে? ভাল লাগিছে, আমি কাৰণ BJP কাৰ্যকৰ্তা হিচাপে ভাল লাগিছে আমাৰ। Thank you. Lasi don atum ladak Bokajan ahin pen abangke non amat ke 15 round all total counting tanglaplo pang lapen angthek ta pangdak ponlo. Lasi ladak pen abangke BJP atum Bharatiya Janata Party candidate amen lake Amarsing Tisso alangli si leading ponbomlo. Lasi don atum puthot chingki chethan ponji, lapu kaprek pen setame. Nangli komat party aphan tong support ik ne? Neli APHLC. Kalang dei, tangte nanglitum kadokave setame chinipo, BJP si leading detlo, dak pen abangke Bokajan area pen abangke, ladak hisap pen ke lasi nangli non pisi matha je BJP si leading detlo? Seta nelitum ning chepabibe non puthot MAC election mane haivekji pusi ning chetepon. Non ta setame second position si do. Setame la APHLC pen abangke tangka poisa lahai pen kebai ave pen setame non position chepele dun apon non next kevang aphan abangke nelitum ansi kehai aphan si di amar, mane kosonlo, chance thepik ya si nelitum theklonglo. Oh, kalang. Tangte nangli as a youth lo ke dei, lasi nangli kematha kopilo non la BJP atum ladak pen leading ponbom dei. Lasi la ke leading ke ahok vek si nangli mathalo ma, mate ladak pini arlo dolang ma pini ason arlo? Arlo alam abangke nelitum mane kosonlo, kadokave matha ateng molote APHLC si hai bo si jok tame aning duran hedi tame koson pen ni legal tang keklem ne legal ne lan abangke chinidun del hedi. Tame kadokave kosonlo, rat ateng pulote kadokave ta KC ba APHLC si jok pasai de mati dei. Tame non pini ladak kerem det abangke asa o monit atum doubt abang the tam som do. Tangte choro lo nangli ahin pen lamthe nangchepaklang non the apot lasi lapu do thula. Pu nangli ma aphan tong ke support ne nangli kehang ne? Neli la J.I. Kathar along de. Nangliphan si nangli ke vote kejok ke dei. Tangte jo ladak Bokajan area pen abangke J.I. Kathar abangke alangli ke hini angdeng si dunbom, kechengsi abangke la BJP Amarsing Tisso alangli si hai ponbomlo. Lasi nangli pisi puji alangliphan? Ayan lo belo la uri BJP jongsi alangli hai den pung de hemprek baha vang nangpo la angdeng. Choro lo nangli apor nangchepidun the apot. Lasi don atum neli pini apharman abang la-ansi birta ripdun thek ik chotlo. Nanglitum lang-ik vernon kan kaike setame North East Karbi Live. Kardom.